moj početok, neka bide kako bide. Životot mi ispraksira, vo se da bidam smiren so otvoreni oči. Da pazam kade gazam, eve dojde vreme sam da kreiram svoja staza. Da gradam temelji i da se posvetam na sebe. Naučim da trpam bol kakoga život od me grebe. Sigurno se prašuvaš, zašto depresivni misli. Vidi si ih i prsti teče, shvatiš ne se site isti. Se vodam po pravilo, to se kada bidam iskren. Dovoljno sam sozrean iako ne su mnogo pisme nikoj. Ne beše tuka koga padnam jas na dno. To sreća te ja nemaše, ama tuka beše zloto. Pomina godini se slučile mnogo stvari. Od 12 duši ostanav, so 20 drugari. Vo dobro i vo zlo, nije tuka sme u stvari. Koga nije najteško i koga čeli kod se gali. Ova je moj početok pa mora da bide dobar. Rapote so mene tamo kad i da odam. So mudri misli i kodeksi, vo život od se vodam. Starite mi rekle nemo, ja se pak igrav s ogan. Stojam čvrsto na noze, izgore mnogo pati. Polje kad si gradam svoje, dojdo a mojite sati. Vopšto ne mi je gajle da li nekoj će me shvati. Ova go pravam za sebe, ne za nekoj da me plati. Pa prati svesen sam za sekoj čekor, si to od nas nekoga sme se suočile so pekol. Znam gospod ne završi so moj od životen test. Rapote muzički filter, od koji svrlam ja stres. Rabotam na to, a da go ispolnam ja sonot. Nikogaš nemam da zgasne ljubav takon mikrofonot. Go prezentiram potok, zašto tamo mi je domot. Na Potočki ulici sum go gradel ja s bontonot. Od dete kako pamtam so zadov svoja plan lista. Prv tekst vo osnovno, a продолжив со фристайл. Да имам пишан текст ми беше главна цел водено. Та во позадина ечеше гласот на пистолеро. Кажав го правам од душа, не за нечи фатер. Музикава е таа што ми создаде карактер. Ме научи тоа што го имам да го ценам. Секогаш да бидам свој, никогаш да не се сменам. Имам дарба, зборови да претворам во дела. Се заколнав дека ќе ја зборам вистината цела. Сенката секад ме следи, секогаш храбра и смела. Ова слушајте го со душа, не со вашите тела. Да не го одбере ова кој знае каде би бил. Најдов начин да го искажам тоа што сум го скрил. Чекорам по патот рапав, а некогаш и мил. Почетокот е презентиран во уникатен стил.